Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji chidziro chino wa Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM a Malawi. Mukudziwa zonena kuti kunali ma demonstration kulilongwe, anthu agwidwa ufiti anthu agwidwa ufiti akuimbirana matelefoni. Ndipo a Malawi ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti pasapezeke timagulu tosaziwika bwino kumanena kuti tili ndi ma demonstration amene analiko waja anthu apindula amapanga ma demonstration onena kuti akapindule, komano chikhalire nicho kumapempha thandizo kuti tithandizeni. Izizi ma activist azanga ndikuwuzeni kuti ndizopusa ndizopepera. Anthu akufuna ndalama yokalimira kumunda, anthu chifukwa cha mavuto akumayesesa kuthandiza, koma zochitika za ma activist zopepera. Nde wina lero wagwidwa akuyankhula kunena kuti kuboma kuli ndalama za nkhani zofunira kugulira ma demonstration. Izi zimachitika ku area 3 ku nyumba kwa Kuja amene ambiri timamudziwa ndi zina lokuti chimpira chokulunga. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Amalawi chimene ndikupempha ine ndi Mulungu akumwamba kuti andilimbise mtima, chifukwa zimene zikuchitika mu dziko la Malawi zafika paja posausa. Ndikuyankhula kunena kuti ife amene tikuzitcha ma activist, ndikufuna ndikupempheni tisatenge anthu osauka ngati zisiru. Ngati tasowa zochita tisanamizire kukhala u activist. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndili wokhumudwa kwambiri. Chimene ndili wokhumudwa kwambiri ndichonena kuti ma demonstration amene analipo aja anali ma demonstration ochita kupangidwa ndi aboma, ndikuwatuma anthu ena nkumakhala ngati kuti anthu akufuna kumakapanga zona zake zenizeni. Zomvesa chisoni kunena kuti ma demonstration amenewa anthu onse amene anali pa demonstration alero amene amasogolera achina Edward Kambanji onse alandira ndalama. There is a proof, umboni ulipo. Ndipo Areson Mulo amayankhula ku nyumba kwawo ku area 3 kunena kuti aboma akonza thumba la ndalama lofuna kugula ma activist. Ndizomvesa chisoni. Pamene Amalawi akudya chitedze, pala anthu ena sakumva chisoni, alibe nazo chisoni. Pamene Amalawi akusowa fetereza lerolo, anthu ena akufuna kukadyera masuku Amalawi pamutu. It's just unfortunately kunena kuti nthawi zina timafuna tizooneka ngati ife ophunzira, ife tili ndi ma degree, koma zochitika zathu
umunthu mwa ife mulibe. Ndamva chisoni kwambiri mmene ndimayimbiridwa telefoni Comrade Mtanyiwa, you can't believe kunena kuti ma demonstration, anthu amene amapangisa ma demonstration onse alandira ndalama kuchoka kuboma, ndipo angakhale Alexon Munlo alandira nawo ndalama moti agwirizana pali chilinganizo chonena kuti ma demonstration amene amafuna akapangikenso ku Blantyre, ma demonstration amene achitika chifukwa chonoti anthu alandira ndalama. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndikupempha kulimbitsidwa kwa mtima. Sindikufuna ndigwe mu uchimo ngati mmene akupangira anthu enawa. Ambuye, ndikupemphani inu Yehova wakumwamba kunena kuti mundilimbitse mtima kuti ndamenyera Malawi ufulu moona, ndisakopeke ndi ndalama zimene zakhazikisidwa mzina mu dziko la Malawi. Ndilimbitseni mtima Ambuye, ndilimbitseni mtima. Ma activist asanduka ofuna kumabera anthu ndalama. Ambuye, sindikufuna kukhala mgulu la ma activist okuba mu dzina la Yesu Kristu. Hallelujah. Oh, limbitseni Ndalama toba. Uthenga wanga upite komaliza kwa maikaliati. Siyani kumandiimbira foni, siyani kundiimbira foni. Ine ndikumenyera ufulu a Malawi. Ine ndi wa Malawi, ine sine wandale. Ine ndine wa Malawi, ine sine wandale. Mukapitiriza ndezina zija ndikupangani expose, ndakusungira nulemu. Ma missed call anu ndatopa nawo. Malawi, chigawo cha kumazulo. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ine ndine osiyana ndi anthu ena. Ine sindikonda ndalama zimene Mulungu anandipasa, zochepa zomwezo ndimayamika nazo. Ndimati zikomo Ambuye ndi zochepa zimene mwandidalisa nazo. Sindikufuna kugwa m'mayesero amene ma activist ena afika pokhumudwisa. Sindimakhulupirira kunena kuti ma demonstration amene cholinga chake chinali chonena kuti Amalawi apindule, lero anthu apita kalandira ndalama. Zomvesa chisoni.
Amalawi nonse konse kumene muli tikufuna mapemphero anu. Mpemphereni wa Bakiri TV, ndipempherereni, apemphereni na Boni Kalindo kuti tisagwe m'mayesero amene azizathu ayamba kugwa nawo. Zimene Mulungu amatipasa zitikwanire, koma tipulumuse mtundu wa Malawi. Amalawi akuvutika kunjako. Tikateronse chigawo cha kumadzulo munali ndine Comrade Mtanyiwa, tikumaneso muzigawo zina. Club Junta, building better Africa.